anmah Chinland Council lei in hruaitu ka president zong cu ai tel lo mi cu a dang tete zong kha ai tel lo mi um pah khi tikah hruaitu lei hna nih teh mah kha nan van i lawipi mi kha khi tlawmpal te halnak le lunghrin khi lungnuamh lonak hna um maw timi te kha khi nan i ceihmi chungah si lo khan nan i lawipi mi kong te ah khan tlawmpal te van ka ruah kho ta lo. A siseh ka lawm tuk ah Pa Bawi. Pa Bawi mah cu cu te cu point ngai si. I kan duh bikmi cu inn pumkhat kan duh. Chinram ah hin in cozah pakhat lawng um seh, cozah pahnih um hlah seh. Ralkap zong mipi a vengtu ralkap khi pakhat um seh, army pakhat um seh ti khi kan duh. Mah cu pi cu kan kap hnih in kan duh taktak, kan duh veve ti khi kan hmurka le kan mithmai kan a fiang ko. Le kan min lu zat cu nan hei theih cio mu. Hi dirhmun i cozah pahnih van um lai cu a si sa kho lo ti kha cu kan i fiang ko, kan i fiang veve. Ralkap lei zong cu bantuk cu thiam cu a si. I zeitin dah kan i fun lai timi kha kan i ruah tikah khan vei ah anmah lei nih khan in Chinland Council ti si lo in Chin State Council in ti usalaw an van kan ti deuhmi te khi um. Kanmah lei tu nih cun Chinland Council kan timi te hi rak kan hrawm ko u kan ti ve hna. Mah Chinland timi le Chin State timi biafang te dah lo ahcun kan i dannak um lo. Dirhmun khat kan i pek ciami aa dannak um lo. Mah biafang te lawng ca dangmi si. Cucaah Mizoram in kan upa te nih mihi te lawng hi si ko caah mihi hi khatlei khatlei i ṭhum kho law kan duh en kan ti. Ka ṭhum khan i har ngai cio kan upa te kha. Chinland Council timi nih cun in kan van kalpi cang hi ta ka dua le an ti bak ko. Cun in vei lei nih vei ICNCC le Brada lei kan upa te zong nih Chin State ti ko usih. Chin State te hi cu bantuk cu bantuk in dawkaw sullam a ngei cu a van kan ti ve hoi. An takhan si i tahin cun in i pumkhatnak ca hin lam dawntu dawnkhantu si sual lai ti khan phang cang. An phan tikah hihin hmang veve hlah usih law Chinland zong ti lo, Chin State zong ti lo, min thar pakhat chuak ko selaw ti khan kan ti cang. Mah khan kan timi kha lei ah kan i ton taktak i thla ni 26 si cu mu. Ni 25 zan, ni 25 a ni khat advance ni khat ah khan kan i tong cang. Kan i tong i mah khan in cu vialte cu kan i ceih cang, rak ruat ko tu an kan ti. Anmah zong cu an ruah ve. Mizoram lei kan upa te nih an ruah ve i 26 kan i ton ahcun mah bia cu a ra ṭhan cang i khatlei khatlei kha kan bia kha kanmah tu nih kan van chuahpi ko lai ee, zei kan ti hnga, mi hi te hin i pumkhat ko usih ti kha si. Mah ah khan in Chin National Council timi min thar kan van chuahpi mi cu a si. Kha min khan van chuahpi tikah kanmah zong anmah zong kha a altu kan um lo. Brada lei zong an al lo. Chinleng Council lei kan upa te zong kha ka zoh ko hna. An al lo. An al veve lo tikah Mizoram i kan upa te nih kha mi hi kan fehter ko lai, zei kan ti hnga upa le i pumkhat cu pei kan duh cu an kan ti. Mah khan in maka te cu cuticun kan van kan van lonh khawh, kan van hlawhtling khawh ka ti lai cu ma khan si. Si makhate kha kan i kirpi mi te cu si i pumkhat kha biapi cu si ko, a min tu kha cu min kha cu zei paoh va si te ko si la mu, hmunkhat ah pumkhat in kan kal hau ti kha cu kan zapi kan hna tla veve, kan kap dih, pumkhat lo ngah lo ti kha cu kan i fiang veve ti khan si. Kanmah Chinland Council lei upa cheu zong nih min thar kan van ti tikah cun in an van theih tikah cun an lau pah ko a cheu kha. I a cheu khan lau pah ko. An mawh lo, an mawh lo. Cun in Brada lei zong nih cun Chin State khan beisei mi si ko. Chin State a va pass lo i min dang a van rat tik zong ah an i harh ngai ve ti kha ka theih ṭhan. Khatlei in kan hawi le tete tin kan i thei dih ko hna cu mu. Kan i chawnh tikah khan tiah anmah lei zong an i harh ngai ve ti kha ka theih. I mah khan Mizoram kan upa te i tlangtlang kha mah ka khan in a zici tuk, a poimawh tuk. Anmah nih khan rak kan umpi hna hlah selaw tutan kha mah kha hmanh ah khan in tlamtlin lo kir fawi te tuk kha. Anmah te kha van um i an van kan fun khawhmi te khi si. I an kan fun khawhmi cu kanmah lak zong ah cun in kan ar ko. Kanmah lakah tel lomi Brother lei si ah Chinland Council lei upa si ah an lau pah veve. Hmanhsehlaw khua fakpi in an van ruah cio tikah cun in pumkhat cu a hau ko cu ta. A min tu kha cu phundang va si selaw min timi cu duh pawl aa thleng kho ko i sinain i pumkhat timi kha cu ahohmanh nih a hau. Pum hnih cu kan si kho lo i pum thum cu kan si kho lo ti kha cu kan zapi tein kan lung a um ko ti kha ka van i leh khawhmi siseh.